Tudalen 95, penod 10, adre. Lle mae Owain yn mynd adre i Flaen Cwm am y tro cyntaf ers blynyddoedd, a hynny mwyn mynd i angladd Richard Lloyd. Mae o a Gwyn yn anffodus yn ffrio, a hynny oherwydd y pellter sydd wedi datblygu rhyngddyn nhw yn ystod y blynyddoedd aeth heibio. Roedd hi'n dywyll. Taflau goleuadau'r car i llawyrch ar hyd y ffordd gul, i wyneb llwyd, a'r gro man a oroesau chwalu ac osgo alwynion drwy fyw mewn rhimyn cul ar hyd ei chanol. O'i hochrau fe grymau brigaid gwrchoedd dros y car yn noeth ac yn eafol, fel petai nhw'n ffoi mewn braw rhag y blygwr. Rhedodd lygodau fach o'r clawdd ac ar draws y ffordd, i chymffon fer yn stiff fel polyn baner cwch, a'i thraed yn troi fel chwisgwyed am gorff a fynegau dim ond ei fwriad. Arfodd Owain fymryn i wneud yn siŵr o cyrraeddau glawdd yr ochr arall yn ddiogel. Jo berig lygodau fach, feddai'n dawel. A Gwyn yn eironig wrth feddwl amdano ei hun yn uniaethu a llygoden a redau o flaen car. Roedd ar ei ffordd i Flaen Cwm, a ddim mlaen ddiethyr. Dim ond cipolwg yma acw a gai o'r cwm yng ngoleadau'r car, a cipolwg yn hynny'n bell, yn aneglur, ac yn bwynus o anghyfarwydd. Oedd yn byw bellach, ystalwm, yn byd gwahanol i fyd y cwm. Cofiodd y tro diwethaf o fod yma, ar ymarfer efo gatrawd, heb yn wybod i Gwyn a Richard Lloyd, yn rhedeg i'w nos ar hyd y grib ar ochr Cadebronwen y cwm. Wedi cyrraedd y fron o dych a Blaen Cwm, roedd wedi aros, ac wedi edrych i lawr ar y ffarm, ar ei hadeiladau cerrig a'i twyau llechi'n sgleinio gan gaboli tringar llead haf, a glidwch taclus i biarth, a ffenestr ole'r gegin gefn yr oedd i drws y mylon crwn yn arwain at y gegin fawr lle bydde Gwyn a Richard Lloyd yn trafod, neu'n darllen, yn gwneud y cyfrifon, neu falle'n paratoi fynd i'w glau. Doedd nhw ond yn fanna, 10-15 munud o long o'r grib i lawr o'r fron a chaet am mynydd. Fydde neb o gatraw dim callach petai'n mynd i'w gweld. Ond aeth o ddim. Yn ei flaen yr aeth, dos y ddwy gader a glibaniaeth mwyl sych, hibio llun y mynydd, ac i'r lori yn yr ondau fwywch ben Llanwddyn. Nid ten garwch i'w gymhiriaid a'i gyrraedd. Doedd y daith hon i'r rhan fwyaf ohonyn nhw ddim mwy na docio dilas rhwng 2 bwynt ar fap, ond yn hytrach, yr ymdeimlad bod bwyd y gatrawd yn rhy wahanol, yn rhy rymus ei brofiadau i ddall yn mynd yn ôl yn ddianaf, hyd yn oed ar ymweliad o chydig funudau i fyd Blaen Cwm. Gyrroedd y car drwy'r giat i'r biarth. Llifodd ei oleadau ar draws cerrig llwydion waliad sgubor, y côr ac yna'r tŷ. Stopiodd a diffoddodd reinjan a phwyso nôl yn ei gader. Gadawodd i'w ben gwympo'n i ôl yn ebyn yr ateg pen, a gochnidiodd yn dawel. Ochennaid diwedd taith, ond nid ochennaid o ryddhad. Dath gole'r biarth ymlaen, a siap Gwyn i ddws y tŷ, cododd i law mewn cyfarchiad a ffrydiau gole'r gegin yn belydre rhwng i fysydd a heibio ymylon i gorff. Dath i lawr y biarth a dringodd Owain o'i gar yn stiff ac yn anghyfforddus. Pwyntiodd at y cerbyd. Dio iawn fan hyn? Gwenodd Gwyn, neu tro. Oedd o eisiau roi ddwy fraich o gwmpas ei frawd a gyfleidio i ddal yn dyn i fod yn agos unwaith eto, ond doedd Owain ddim yn gallu mollwng. Safai fel sais yn bwyso nôl, oedd i wrth gysylltu. Gaid helpu di efo dy fagiau? Fyddai'n iawn west, dim ond un bag yn siwti sy'n gen i. A cheddodd y ddau, heb ddeud gair, i fyny'r buath at y tŷ. Eithon nhw i'r gegin, a stopiodd Owain mewn syndod. Rargen, fama wyt ti di roi o? Yn lle'r gadair reichiau ar ochr chwith y lle tân, ar ben tri thresol, roedd arch Richard Lloyd. Pan oedd yn y tŷ, yma fyddai leo. Doedd i ond yn iawn iddo deilio'i noson ola yma, lle oedd o di arfer a bod. Sgydwodd Owain i ben. Tŷ wyr. Derbyniodd Gwyn yr ergyd yn dawa. Hwde, medda fo. Roedd y fagiau lawr at hyd at y bwrdd, mae gen i lobsgaws a datefalau ti fan hyn. Ymlyciodd Owain fymryn. Gosododd i fag, a siwt drosto yn ymwyl gwybod y sing, ac aeth i'w le ei hun wrth y bwrdd lle oedd Gwyn wedi gosod fforc a llwy bwdin. Gwyliodd ei frawd, wrth iddo godi llutwad o lobsgaws poeth i fowlen Willow Patton, a'i gosod yn ofalus o'i flaen. Gwynodd.
Wyt ti di troi'n dipyn o wraig tŷ, dwi'n gweld. A fi ac yn Richard medda Gwyn. Ar ôl i Antinid farw. Dydychodd ar Owain. Doedd o ddim wedi dod i angladd yn ei loed. Cododd Owain lwyed o lobsgaws at ei geg a chwyther ni. Roedd o'n rhaid eisiau adeg marw yn ei loed ac os na wyddau gwyn hynny, fe wyddau fod o dramor. Sgwyd ti baned i mi? Te asgol ni dda. Oedd Gwyn y tegell i ferwi ac ystynodd o tebot. Cisio sgafnu pethau. Lle wyt ti arni fan? Ti da chydig o dy hanes? Roedd hynny'n haws. Wel, a rhyw fath o secondment dwi ar hyn o bryd. Dw, ie? Gwneud be? Gweithio fel security consultant i gwmni a werddon. Maen nhw'n ehangu busnes i Gymru, a mi dwi wedi bod yn gwneud rhywfaint o research ma, a gwaith arall hefyd ebyn hyn. Mae gen i fflat yn Nulyn sy'n gyfleus iawn o ran dal y fferi, ac o ran cael chydig o fywyd hefyd. Ti'n dod i Gymru'n aml, lle? Roedd Owain yn barod am y cwestiwn hwnnw. Gweithio mewn llun a lawr i ddolgellau dwi fwya. Ambell waith yn y de, dod ar y cwch i ffisgad. Mae ddrwg gen i ond dwi'n cael ar amser gan yn oedd o draw fan hyn. Gododd lwyed arall o'n lobsgaws. Ond dyda beth idd hanes di ar ffarm, ac os na sôn am gariad. Chwaraeodd Gwyn, falle, gwrdd i weld. Ysgai weithiwr ymatai, mae gen i orwedd ar ymhlat am ar ffarm rwan ma. Dwi dim osgoi'r arch. Daeth ei feddwl yn ôl at y sgwrs, a cheisio cynnal ar ysgamder. Be amdana ti? Roedd Owain y dad yn cig Owain yn ara. A cwestiwn yn ei hun yn arafach. Cwestiwn ei hun yn arafach. Be ganddo ambell gariad? Pob un wrth ei bodd yn canlyn dyn ifanc, golygus, creu. A phob un yn synhwyro yn anallu hwnnw i'r sefyll i drin sy'n gwneud un yn atoniadol ac yn gymaraddas i ferch. Ond oedd yr un ohonyn nhw wedi isio fo. Y cwbl ar cyfan o'r hyn oedd o, waith pa mor ystyriol ac ymroddedig roedd o. Doedd hi diddordeb ond yn y pethau hynny oedd yn cydfynd â'i syniad nhw o'r hyn y dyled un fod. Mewn rhestr siopa nodweddion dymunol mewn delwedd hynny yw. Ac wrth gwrs yn yr hyn y gallai ei roi iddyn nhw. P'na oedd hynny'n amser da, yn foddhad rhywiol, tu a phlant. Na, neb o ddifri meddwl. Haid gyfeirio oedd y sgwrs. Fe ys dim brysur efo referendum dwi'n dall. Do, yn eitha. Ges ti dy siomi? Yn ddiawledig. Stynodd Gwyn am y bocs te a gwelodd Owain arwyddion o'r hen styfnigrwydd gwyllt yng nghenau hirion ei frawd. Taflodd Gwyn y cwdyn te ar tybod. Bastad cynffonwyr fel George Thomas a Neil Kinnock yn creu bwganod ac yn hysio'r cyfryngau ar genedlo wyn oedd yr blydi llywaeth i weld y celwydd. Gadawodd Owain i'r awyrgylch dawel ychydig. Yna gofynodd, be wyt ti'n meddwl o'r llosgi tai ha yma sydd wedi dechrau? Ac arosodd Gwyn yn canol ei dasg. Am eiliad. Fel petai'n sydyn wedi sylwi ar rhywbeth newydd, diethyr yn yr awyr o'i flaen. Gadawodd y te a throdd at y bwr mawr. Pwysodd ymlaen drostoedd ddwy lawn fflat ar yr oilcloth patrymog oer. Oedd ofn Siom Dicter yn rhedeg ar draws i gilydd os i wyneb yn ei grychu welw i hackeru. Edrychodd yn syth i lygyd i frawd. Wedi dorno fel plismon wyt ti yn te. Gwas i'r drefn, hydnod hynno. Miniodd ei lygyd a phwysodd yn agosach. Os ydych ti wedi dod i'r angladd o gwbl plan bod gen ti eisiau'n holi i. Drycha fel petai'n ceisio dod hyd i rhywbeth yn wyneb i frawd. Rhywbeth y gallai i nabod. Ai dyna gyd yda ni ti bellach y fi. A ffwniodd i fus i gyfeiriad yr arch. A fo. Edrychodd Owain ar ei lobsgaws. Ar ei lwy a ma'n olion i fwyta arni. Oedd y cig yn ei geg wedi troi'n lwmpyn sych. Llyncodd o a rhoi lwy i orwedd yn ymyl y bowlen. Yna cododd o'r bwr ac aeth at ei fag a'i siwt a'i codi a throi am y cefn ar stair i'r llofft. Wel wedi yn y bore, meddai heb edrych ar ei frawd ac yna wrth fynd drwy drws gam i wybod beth fydd angen i mi wneud yn y gladdigaeth ac aeth. Yn y llofft, wrth adwisgo, fe glywai Gwyn yn y gegin yn symud gader ac yn eistedd. Glywai wych y gader wrth iddo bwyso ymlaen, a chnog ddwbl dawel i ddau benelin ar y bwr. Dychmygau o'n eistedd yno i ein ar ei ddyrnau, yn sylled draws y gegin i'r tân.
neu ar arch Richard Lloyd. Bu hwnnw'n hir. Roedd Owain wedi mynd i'r gwely a chynesu erbyn iddo glywed Gwyn yn symud unwaith eto. Clywodd o'n codi ar bwrdd, ac yn estyn pethau'r gwpwrdd ac o ddroriau ac o'r oergell, a sŵn torri bara, a berwy'r tegell a tholli, ac yna sŵn twtio, diffodd y golau, a chreu drws y gegin, a dringo'r stair. Daeth i gamau ar draws y landin ac i lofft Owain. Roedd Owain ar fin troi i wynebu beth bynnag oedd ar ddod, pan glywodd osod rhywbeth yn ofalus ar y gwbwdd yn ymyl i wely. Erbyn iddo allu gweld beth oedd yno, roedd Gwyn wedi mynd, ac wedi cael drws y llofft yn ddistaw ar ei ôl. Ar hambwrdd, ar y gwbwrdd, ymwyn yn y gwyll, oedd mygiad o de boeth, a fflatiad o frechdannau cig.